kulaklarınızı kapalı tutunuz. İyi seyirler, ömrünüz tiyatro tadında geçsin. Parçamıdır, Kıbrıs bir adamıdır, cennetten parçamıdır. Kıbrıs'ın güzel kızı, yanakları kırmızı, Akdeniz'in yıldızı, ah Kıbrıs'ım, Kıbrıs'ım. Kıbrıs'ın güzel kızı, yanakları kırmızı, Akdeniz'in yıldızı, ah Kıbrıs'ım, Kıbrıs'ım. Lefkoşa merkezidir, Kıbrıs'ın şerefidir. Lefkoşa merkezidir, Kıbrıs'ın şerefidir. Lefkoşa'nın gençleri, çeler hep gönülleri, çeliktendir elleri, ah Kıbrıs'ım, Kıbrıs'ım. Lefkoşa'nın gençleri, çeler hep gönülleri, çeliktendir elleri, ah Kıbrıs'ım, Kıbrıs'ım. Nasıl yapıyor bu lekeleri bilmem ki. Şuna bak. Neydi sırtını dökmüş bu çocuk. Anne, herkesin önünde söylemesene. Kim duyacak kızım, bir
mi? Evet, mis gibi kokuyor. Kuyruğum bile kalkmıyordu açlıktan. İyi iş becerdik valla. Karnımızı iyice doyurduk. Benim canım çilekli pasta çekti. Mis gibi olurdu valla. Demek sizsiniz yemeklerimizi alan. Demek sizsiniz yemeklerimizi alan. Tabii ki alırız. Siz bizim ormanımızı mahvettiniz. Ben size hiçbir şey yapmadım ki. Sen yapmadın zaten. Kurduğunuz fabrika yaptı. Siz hırsızsınız. Aa, senin demiyorum ama. Şimdi seni yiyelim de gör gününü. Bırakın beni. Bırakacağız zaten. Biz artık çeyrek yemiyoruz. Kek, pasta, kızartılmış şeyler yiyoruz. Görürsünüz siz. Polisler sizi yakalayacak. Şimdi tepemin tası attı. Hadi şunu önünü kut numaramızı yapalım da gidelim. Zavallı kızı ne yaptılar? Ben daha çok gencim. Ölmek istemiyorum. Zavallı kıza neler yaptın? İyi misin küçük kız? Zavallı şey. Evet, iyiyim ama yönümü kaybettim. Nereden gideceğim ben şimdi? Nereye gidiyorsun ki sen? Büyük anneme. Ormanın içinde oturan yaşlı kadına mı? Siz büyük annemi tanıyor musunuz? Elbette tanıyorum. Ben Bilge Ağacı. Onu nasıl bulabilirim? Nereden gideceğim? Ormanda olduğunu bilirim. Ama nerede olduğunu bilmem. Unutma. Bizler sadece ağacız. Yerimizden kıpırdayamayız ki bilelim. Kayboldu. Aa, ne sevimli şeysin sen öyle. Gelsene buraya. Olmaz, beni yakalarsın sonra. Korkma, sana bir şey yapma. O sepettekiler ne? Büyük annem için yiyecekler ama sana bir parça verebilirim. Sahi mi? O kadar çok ki. Sen neden bu kadar açsın? Hem senin annen baban yok mu? Ben evden kaçtım. Geri dönmelisin. Olmaz. Buralarda yiyecek bulamadığım için başka ormana taşınmayı düşünüyoruz. Annem babamla siz insanlar yüzünden yavaş yavaş yok oluyoruz. Buna izin veremem. Bir çare bulmalıyız. Sevgili kızım, bizler sadece ağacız. Köklerimizle topraktan besiniriz ve verdiğimiz oksijenle havayı temizleriz. Bundan başka bir şey yapamayız. Doğru söylüyor. Kırmızı başlıklı kız. Bu büyük annemin sesi. Buradan büyük anne. Kırmızı başlıklı kız. Nihayet seni buldum. Sen geç kalınca hasta yatağında fırladığım gibi seni aramaya çıktım. Ne yapıyorsun burada bakayım? Sana gelirken kurtlarla karşılaştım. Kurtlar beni çevirip yakaladılar. Ağaçların hepsi birbirine benziyordu. Yönümü kaybettim. Kendine arkadaş bile bulmuşsun. Büyük anne, sen hasta değil miydin? Bu ormanın havası beni hasta ediyor. Derenin suyundan rahatsızlandım. Derenin suyuna zehirli atık karışıyor. Ondandır. Ne? Bu insanlar iyice zırvalamaya başladılar. Benim ormanımı kimse mahvedemez. Yürü gidiyoruz. Nereye? Belediye başkanına. Her sorunu çözelim. Hiçbir zaman uyumam. Tembelliğe göz yummam. Varsa bir sorun, ofisime buyurun. Söyleyin sorunu bize, çözeriz biz size. Varsa bir sorun, ofisime buyurun. Söyleyin sorunu bize, çözeriz biz size. Söyleyin sorunu bize, çözeriz biz size.
yerinde bir durum. Acaba neden daha önce düşünemedik? Ah insanlar ne kadar geç öğreniyor. Haklısınız. Bırakın bakalım. Susun bakalım. Gerçekten yakalamışlar. Şimdi biri bize ne olduğunu anlatsın. Susun. Bir kişi anlatsın. Sadece polisten anlatsın. Paniğe neden olan bu 3 haydutsu yakaladık. Burada olduğunuzu duyunca hep beraber buraya geldik değil mi? Bunlar evlere girerek yemekleri çalıyorlardı. Bizim sadece karnımız açtı. Tutuklayın onları. Öğretmenim. Hırsızlık da cezalarını çeksinler. Sakın serbest bırakmayın. Durun bakalım. Sakin olun. Düşünelim. Bulduk. Size hayvanat bahçesine göndereceğiz. Tam bir yolda kalacaksınız. Bu sizin aklınızı başınıza getirir. Olamaz. Fıstık atan çocuklar. Dil çıkaran çocuklar. Korkutmayın teyze. Yavrum. Anneciğim başına söz verdi. Artık oranızı fabrika kirletmeyecek. Ne olur oranızı terk etmeyelim. Sen bir daha sakın bizi korkutma. Ben bir başkan olarak seni bir daha evden kaçmanı yasaklıyorum. Ben daha çok gencim. Ölmek istemiyorum. Sana gelince kırmızı başlıklı kız. Ne kadar da annenin sözünü dinlemekte. Orman yolundan gitmeyi düşünüyorsun. Sonsuza kadar.